Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja buidbar, 19 tarík Septembor 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Arkanor jenosaidor uore fura riport niyolai diyé UN Fact Finding Missione. Bormar hosúrbon militari ókkolottu hísaf loibar babote areggúa komicon banaibar thaim UN Human Rights Councilottu. Fact Finding Missionor jenosaidor riportore kobul gorí estekbal goijjé Free Rohingya Coalitione. Siyasotottu niyoli zagói foribó hoiyé jenosaid goróiya Bormar militari ókkolottu. Rohingya ókkolore bola zuri decóttu niyolai diyé dé híinor foila tahakikor ham cúrur elan ICC. Rohingya projector mustakbal adde aidiyar uore toskara duniyair foila Islamic Fintech Summitot. Bidecór hóboror surki. Siriyar Idlib cóorot aam manúic táki niyoli zagói foribó hoiyé atongwadi ókkolottu. Ar Visionor vidiyo ibáre laik goró, aró vidiyo ókkol faibolla sabskraib goró, thaimor uore faibolla bel aikonot sibó, zeddúr faro héddúr cíyar goró, taáke beggúnor hañsé foóñse fán. Kessú hoibár tákile komenot lekí hoó. Hóboror kúlasa. 2016 9 Októbor adde 2017 25 Ogostot Bormar militari ókkole Uttor Arkanor otóni Rohingya ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí lak lak Rohingya ókkolore nizor wotónottu bola zuri Bangladec fargarai diyé dé jurum híin hone haré goijjé híinore murhai inkuari goríbolla UN Human Rights Councile Indonesiar Mistar Marzukire ciyarmen hísafe mutayin gorí Sri Lankar Radhika de Australiar Christopherore membar hísafe zimmadari di azadir sáte jurumore inkuari gorí fare dé takot loi micon uggúa banai di. Ze micon noye gelda 18 mac foijjonto Bangladecor kemp ókkolot adde Thailand, Malaysia loi dua oinno zeçé Rohingya ókkol asé héçe zai muzubani ókkol loi gelde Marcot UN Human Rights Councilot mujlis óil dé híbat zubani riport uggúa pec goijjé. Híyar baade micon híbar fura riport niyolaibar age gelde macot 18 fata ola riport uggúa niyolai Arkanot Bormar militari ókkole jurum goijjé dé híin jenosaid hoi icára di soledde macot micon híbar fura ar ahéri 444 fata ola riport niyolaibar accíl dé híba gelda hailla mujlis gorí niyolai diyé. Ze riportot Bormar militari ókkole Rohingya ókkolore keéngorí jenosaid goijjé dé híinor sobut loi dua pec goijjé. Ar UNor riport híbare British hókumot adde Rohingya ókkole estekbal goijjé. UN Human Rights Councilottu takot di banai dil dé fact finding missione bout mac foijjonto murhai tahakik gorí Bormar militari ókkole Arkanor Rohingya ókkolore jenosaid goijjé hoi General Min Aung Hlaing loi dua oinno sózon militari commander ókkolor hélaf jenosaid, insaniyotir hélaf jurum adde larair jurumor bisar goríbolla hoi 444 fata ola ahéri riport niyolai tarár micon hótom goijjé. Fact finding missione Bormar militari ókkole jenosaidor hosúri goijjé hoi tarár micon furaiyé dé híyantu hosúri goijjé dé militari híinottu hísaf kitaf loi tarár bisar goríbolla UN Human Rights Councilottu areggúa komicon banaibar thaim buli hoiyé. Bormar militari ókkole jenosaid gorí ek bosóror bútore 8 lak foijjonto Rohingya ókkolore bola zuri Bangladec fargarai diyé dé híinor hísaf loibar babote komicon areggúa banaibolla gelda hailla Human Rights Watch adde Amnesty Internationale boyannama niyolai Human Rights Councilore aros goijjé. Bormar hókumotor zalem fous ókkole Uttor Arkanore sairó dhákottu bon gorí rakí honíkkaye nozane fán gorí Rohingya ókkolor cót cót faragór fura di aam Rohingya ókkolore kotol gorí maiyafuaindóre burai goijjé dé híin adde hosúri sára Rohingya ókkolore ziyólot bon gorí raikké dé híin beggúnore tahakik goríbolla UN Human Rights Councilottu takot di banai dil dé fact finding missione 18 mac foijjonto tahakik gorí baade Arkanot Bormar militari ókkole jenosaid goijjé dé híyan yián pakka hoi gelde háilla 444 sair fatawala riport uggúa niyolai diyé. Ze riporttuáre Free Rohingya Coalition-e kobul adde estekbal gorí fact finding mission-ore cúkuriya adai goijjé. Bormar hókumote gelde 40 bosór lóti Rohingya ókkolore zulum gorédde híinor sóiyi lofzó jenosaid edde insaniyotor hélaf jurum hoi UN-ottú officially elan goijjé dé híanolla aijjar din Rohingya ókkololla tuareki din buli Free Rohingya Coalition-or media coordinator Nancy Ling-e hoiyé. Ar ek dhákottú London buniyadi Brooke-or president Thung Kine hoiyé dé e foijjonto Bormar military ókkole Rohingya ókkolor uore jenosaid solat asé. 1948-ot 140-cán foijjonto UN member dec ókkole Genocide Convention-ot sign goijjé dé hítarattú ehón hámaka Rohingyar mosolar babote zoldi mitin dahái Rohingyar mustakbolor fáisala gorónnan zoruri óiye. Ze fáisala loi Rohingya ókkole Uttor Arkan nizor zagat wafes zai fare fán buli hoiyé. UN fact finding mission-e 18 mac foijjonto tahakik gorí baade 850 zonottún aró beci Rohingya ókkolottú mouzu bani loi gelde háilla ahéri riport niyolaiyé dé híbat Bormar military ókkole Uttor Arkanot jenosaid goijjé dé hían sobut gorí General Min Aung Hlaing loi dó oinno commander ókkolor hélaf bisar goríbolla dabi gorí baade jenosaid goríya military ókkolottú Bormar siyasotot ar no táki hítarattú siyasotottú hámaka lami zagói foribó buli hoiyé. Bormar military system adde jenosaidor lokob faiyé dé military leadership ókkolore hámaka bodoli féla foribó buliyó UN team-e hoiyé. Bormar military ókkolottú parliament-ot bitu maribar takot asé dé híanolla decór dostur no bodoli military ókkolore siyasotottú lamonnan namumkin buli London buniyadi Burma campaign-or zimmadare AFP-t hoiyé. 1 milionottún aró beci Rohingya ókkolore Bormar military ókkole jenosaid gorí nizor woton Arkanottú bolazuri Bangladec fargarai diyé dé híinore foila tahakik hísafe International Criminal Court, ICC-ye cúru goríbo buli gelde háilla ICC-r asól moddima kúloiyaye hoiyé. Bormar military ókkole jenosaid goijjé dé híinor furafuri tahakikot lamibar age preliminary examination gorár ham cúru goijjé dé buli gelde háilla ICC-t moddima goróiya Fatou Bensoudaye leká boyannama niyolaiyé dé video message-ot hoiyé. Preliminary examination hoóde foila tahakik híbat Rohingya ókkolore decóttu niyoli zaibolla mojbur goijjé dé híin, kotol goijjé dé híin, maiyafuaindóre burai goijjé dé híin adde faragór furadi manúic añzai felaiyé dé híinor uore tahakik goríbo buli hoiyé. 21 sencurir mochúr ar nuwa blockchain technology estemal gorí duniyair takotwar hókumot ókkole adde dhoóñr technology tonzim ókkole insanottu bosóror for bosór oinno zonor tole táki mockilot ókkol uçá foredde híinore asan gorí di blockchain technologyre kamiyabir sáte estemal gorí bout mockilot ókkolor hál duniyair muúntu ani diyé. Héndilla blockchain technology híba Rohingya project óiya estemal gorí Bormar hókumote zuk zuk dóri plan gorí dec sára bana félaiye dé Rohingya ókkolor digital ID di, taalim, sehétor rasta de, thiañ fuicár lenden gorí, ham horos gorí fare dé torika loi nizor koumoré torki goríbolla ham cúru goijjé dé híanoré duniyair technology buzé dé mahér ókkolottu fosón lai, ze honó blockchain technologyr dhoóñr mujlis ódde óile mujlis híinot Rohingya projectoré dawot di tarár ideare pec gorába. Héndilla Malaysiar Kuala Lumpurot gelda háilla 18 tarikot de aijja 19 tarikot soledde duniyair foila Islamic Fintech Summitot Rohingya projectoré dawot diyé. Zeçé gelda háilla Rohingya projector co-founder Muhammad Nure Rohingya projecte ki goittó saádde híinor babote pec goijjé. Ze summitot Malaysiar muúntu Prime Minister bonibar entezar gorédde Dato Seri Anwar Ibrahim, oinno technology buzé dé hásti ókkol adde Kuala Lumpurot asé dé Pakistanor nuwa hókumotor ambassador ó házir accíl. Blockchain technology estemal gorí Rohingyar bútore kessú hál aníbolla kucíc gorédde Rohingya projector hamoré Pakistan ambassador ottu fosón lai hon torika loi ham gorí zaibolla kucíc gorédde híanor babote alok gorí mocora yó goijjé. Bidecór hóbor. Siriyat átiyar dóijje de muhálef partir mozbut ar ahéri están Idlib cóorot Raciyar modot loi Asad hókumotor fous ókkole háwai hámela cúru goijjé de híane aró ek motto bicí maincóre mosibotot félaibo de híanolla. Siriyar Idlib cóorore militari sára elaka banaibar babote Raciyar hókumot ar de Turkir hókumotor mazé ettefak sáin goijjé. Ze ettefakot Siriyar Idlib cóorot asé de am manúic ókkolottu zagói noforibó, lekin atongwadi tonzim ókkolottu zagói foribó buli Turkir foreign ministere gelda háilla hoiyé. Hóbor furebar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Arkanor jenosaidor uore fura riport niyolai diyé UN Fact Finding Missione. Bormar hosúrban militari ókkolottu hísaf loibar babote areggúa komicon banaibar thaim UN Human Rights Councilottu. Fact Finding Missionor jenosaidor riportore kobul gorí estekbal goijjé Free Rohingya Coalitione. Siyasotottú niyoli zagói foribó hoiyé jenosaid goróiya Bormar militari ókkolottu. Ruáingga ókkolore bola zuri decóttu niyolai diyé dé híinor foóila tahakikor ham cúrur elan ICC. Ruáingga projektor mustakbal adde aidiyar uore toskara duniyair foóila Islamik Fintek Samitot. Siriyar Idlib cóorot aam manúic táki niyoli zagói foribó hoiyé atongwadi ókkolottu. Aijjar hás hóbor óilde dur, ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.